venu me chercher. That was supposed to come to my home. Et l'heure avancée, je suis comme, where are you? I know. Je me suis proposé d'aller la chercher. Oui, parce que j'étais comme... On dirait que ça allait être un tracas avec the baby. The baby, yeah, she has a baby, so I mean, you know. The mom likes. J'ai même pas eu le temps de un petit peu me maquiller, tu sais, t'imagines? Fait que je vais faire ça dans l'auto. You don't even need it, girl. Look at the face. Does she need makeup, guys? Yes. Yeah. Aujourd'hui, oh, by the way, guys, c'est la fin de semaine de... Comment on appelle ça? Du Grand Prix, en plus. Du Grand Prix, fait que ça se fait qu'on voit des belles autos. Ah oui, on va vous montrer ça. Comme hier, mon frère est allé dans un bail du Grand Prix, puis à ce qui paraît, ils ont vu Cameron. Cameron, pour ceux qui savent, c'est Dipset, back then. Là. Et il était là. Fait que ça se fait qu'on marche pour voir une célébrité. Là. We never know, you know? Et beau ton outfit? Écoute, thank you. All black? All black, all day, every day, guys. And from Fashion Nova. Oh oui, Fashion Nova? Everything. The shoes is from Fashion Nova. This is from Fashion Nova. Let me put my glasses. Oh, yes. Ok, on peut mettre un jumpsuit en plus. Attends, elle est là, what's up, girl? Il y a une autre FMK. Elle est là. Allô, ça va? Yes. Là, on va aller chercher Alissa. Là, Alissa vient de dire que la sortie est bloquée, mais qu'est-ce que ce taxi fait? Like, hein? Je me disais, c'est peut-être ton père. Mon père est à la retraite. Oh, déjà? Putain, il est jeune. Comme l'âge libre? Oui, il a l'air jeune. Mon père a moins 65 ans. Hein. Ben, c'est ça. Tu sais pourquoi les pères sont toujours frais? Parce qu'ils ne mangent pas rien dans le caille. C'est tellement ça. Et puis, il voit bien goût. C'est ça. Tellement il a mangé. En plus, mon père, parfois, il t'aime, il dit. Comme ma mère. On s'en va au restaurant, on s'en va au grinder. Ok? Grinder. Flip side. Yes. Pas grave, C'est quoi ce chemin-là? Ils vont rire. And it's chez gonna la be gare. super good, okay? So we're trying something new. Yes. It's gonna be a vlog in English. Franglish, okay? I'm gonna speak French and English. Yes, So, that's you know, good. Try to do our but best. yes. So this girl over there, Alisa, est déjà allée à ce restaurant-là. So we're gonna try because she's told us that it's really good. Yes. So we're gonna show you what it's good about this restaurant. À droite, Like, I'm ici, gonna là. show you the plates. Entries. First course. Dessert, Dessert. cocktail, Are you gonna a bottle drink some of cocktail? wine. Oh, you're gonna buy a bottle? No, I'm just sarcastic. Oh, okay. I'm just gonna buy. I'm just sarcastic, though. I'm just gonna buy un entrée. Yes, because she's broke. No, because I'm not. Yo, ça fait peut-être presque accident qui va se passer devant moi. I don't T'avais get it. un accident. Yo, tantôt en venant comme venir Elle rechercher, a un Bouddha drop. Non, mais pourquoi elle a un chien, s'il te mais plaît? le blanc il va laid. Le chien est laid. Le chien est pas laid. parle de Le chien. chien est Le chien est vrai. sauvage. C'est même pas facile d'être distraite, hein? Oui. Yeah, but the guy was cute though. Yo, sometimes I feel like I really like white men. I don't know why. I like white chocolate. Woo, She they're like pretty white though. man. Am I right or no? Yeah, Yes, sometimes white boy is cute. They're They're cute though. cute a little bit, but They're just cute to look at. Yeah. mais c'est pas juste la beauté physique, tu sais, ça peut être la personnalité aussi. Tu vois la pancarte là, ce qui est écrit tunnel l'UH, tu tournes là. But I like my dark chocolate. Yes. Là, il faut faire beaucoup de détours to go to the restaurant. I don't know why, but J'avais dit ça à because Karen en plus depuis je sais pas quelle heure. Ça, c'est Montréal. Mais ok? c'est que- À Montréal, il y a beaucoup de détours, il y a Ok. beaucoup Non, de c'est parce routes que barrées. she told me that Puis en Exactly. plus, là, c'est le week-end de la F1, donc Exactly. Formule 1. Mais pourquoi t'écoutes Farada qui Des- habite dans beaucoup de coins? But it's okay. You know? All the good talk. Okay. Okay, so je sais pas quand It's from Fashion Nova. It's from Fashion Nova, from the Okay. bottom, from the Okay. feet, you know, look at the glitter, you know, you see the glitter, and yeah, that's a jumpsuit from Fashion Nova too. You cute And, girl. no, You no, cute I'm not. girl. But the swag is on deck though. Okay. So moi, ce outfit est aussi from Fashion Nova. Yes, girl. Yes.
des petits sacs aussi. Yes. Tu sais, on n'a pas envie de vraiment bring our big bag. Like, Yeah. no, we don't do want that this. here. No, We don't do that. No, Parce que la yeah. personne qui fait est même pas encore là. Non. Non. Mais je pense que c'est prévu. Finalement, je pense qu'elle a réservé pour... Je suis descendue avec une bourse quand même. Pas du poulet ou tu vas oser changer? I think I'm gonna take chicken. They don't have pasta, so... Yes, because she loves pasta. Yeah. Every time she has to take the same thing. But you know Pasta. why? Because She I don't want can't- to be disappointed. exactly. I don't want to waste my money. Yeah. My money it's important for me, okay? And my belly too, okay? if I spend money for a plate I You don't need to like, eat it like, yeah, like exactly. and then You'll be mad. Yeah. You'll be still hungry because you don't want to eat the thing. exactly. Right, yeah. The heck. So I do you feel feel me, guys? Yeah, I think. Am I Comment wrong? below, comment below. Yeah. Like, est-ce que ça vous est déjà arrivé d'aller au restaurant puis l'affaire était vraiment pas bon? Ok. Et en plus, c'était vraiment cher? En tout cas. La table est même pas prête. La table est pas prête. Est-ce que tu lâches mes cheveux? Hey. We are cute though. La photo? J'arrive pas à prendre la photo. Ça amincit la face. What the hell? Mais c'est une vidéo.
Excuse me, is that your car? Peut-être comme le truc de Gold Digger. Est-ce que vous avez vu le truc de Gold Digger? Quand le gars commence à chatter la fille, là, la femme n'est pas du tout sur le bord de la fille. Puis là, il repasse la photo, elle est comme, excuse me. Là, le gars est comme genre... Il y avait un moment donné où... Là, après, à un moment donné... Puis là, après, t'as vu... C'est tellement comique. avec le doute. T'as pas vu celle-là? Ouais, mais après, à un moment donné, ce qu'il fait, il fait exprès comme, wait a minute. Là, il va dans le corps, il prend une pelle en or. Et comme, this is for you, Gold Digger. Bon, guys, I think I'm gonna finish the vlog here. Non. Why? Continue le We vlog. had so fucking much fun. Yes, Yeah, we that's are. why I cannot keep up with the with my camera. So But show them. Show them. I don't have battery anymore. Hey, take mine. No, don't take mine. So We're in downtown, guys. We are in So- downtown. we gonna De Montréal. close it. Downtown. De Montréal. De Montréal. Okay. De Montréal. Ok, on parle un CD. Bon, so bye guys. So we're gonna see. Hey, il y a la- Oh my God, they are so crazy. I can't believe it. Ok, bye les guys. Fait qu'on se revoit dans la prochaine vidéo. Entre